Matondo, matondo diaka kwa Nzambi Mpungu, uwavanga e zulu ya nza, e ndioyu uwatuvana e salu muna salanga ntangu zawonsono, i yandi tulombanga kwa nge ivo, i yandi i mvuludi mawonsono. Mu lunungu lwandi i muna tununginanga ntangu ka imani. Bika Tata Nzambi Mpungu kakala yama mu ntangu yayi, kakala pa igena gwa mama mambu mawonsono mavovwa va ntangu yayi. Bika luzolo lwa Nzambi luvangama, e nwau wama nwau masumu, kwa wavovi mambu ma masumu ko, kasi e mambu matukanga mu nwa wama, mafeti sambulwa kwa Tata Nzambi Mpungu Tulendo. Amen. Ampangi zame, tema ngisidi diaka dia unu, e mwana kukadi wonga ko. Kukadi ya wonga ko. Kala ye lunungu. Vena ndambu, vena fulu e mbeni kena. Kala ye lunungu, kalanga ye minu vo si inunga. Kibwaku e Satana kadia mpembe, kakalendisa kundwanisa ko yabwa. E Satana kadia mpembe, i yandi wavananga e ngolo, i yandi pa lulemvuki. E Nzambi Mpungu Tulendo, e ndio utuvana e salu kina tusalanga mu ntangu zawonsono, kena kutunungisa ntangu zawonsono. I dina vo e unu tema ngisidi diau vo, e mwana ununga nkanu wa Nzambi, ununga Satana. E Satana nungwa kunungwangwa e Satana, kakalendisa kutubwisa ko mu diambu kakena ye ngolo ko, kakena ye ngolo zi kutunwanisa ko vo katubwisa. E yetu ngolo Tata Nzambi katuvana, tuna na ngwi, o tutelamanga, tukangalanga, tutambulanga ya nkanda wa Nzambi, divovele vo tufeti kala akubama. Tufeti kala kubama, muna nzila zawonsono tukangalelanga, muna nzila zawonsono tukwendilanga, tukala kibeni atoma kubama, mu diambu e nzila zetu zikala zazibuka muna mpimpa vo muna mwini. Evo yina nzila tukangalelanga, e mabandi kangala kangalanga muna vonda atu, e wakasi yetu, ana tulwaka mu ntangu etu muna luta, katulendisa fwa ko, luta tuluta, e nzadi sauka tukunsauka. E kana widi uvo e yina nzadi gatu ayingi kabwanga, gatu ayingi kafwilwanga, e yetu gana Nzambi otulwakanga vena nzadi, e kolo kina, e kuluzu di Tata Nzambi ye diau kwandi tukwenda natiengi, si tukala ya lunungu, e si tununga e Satana, e si tuluta vena fulu kina vo katulendisa lenda luta ko. E yetu gana Nzambi, luta tuluta. E unu tuna muna nkanda u Izaya, kapu 54. Nzila 15 twela sukisila kuna lusambu, muna nzila 17. Ampangi zama, evo tubakidi e nkanu una vo katukadi ya wonga ko, muna nkanda kwandi u Izaya, kapu 41, muna nzila ya 10, tulutidi kuna nzila i 13. E yandi vo vovele, e gana gama kalukadi ya wonga ko, e gana gama lutelema. Ambeni Satana kakulunwanisa, kalulendisa kala aleka ko. Mbota vo lukala afukama, lukala atelema, muna mu diambu mutoma nwana e nzingu yi Satana. Evo e yetu katuna kubama kwa mpangi zama, katulendisa nwanisa Satana ko. Evo akubama tukala, tulendi nwana imbeni Satana, muna kumbwisa, mu diambu kakena ye lunungu kwa mpangi zama. Evo nge i wana uwananga, vena yena mizirima, vena yena mabudiste, vena yena kanze ko kati ki religione, e ntima aku muzakama una, kuzakamiengi ko. E mu diambu e ngolo Nzambi kavenga, ngolo zina zitelamila, ka ngolo zileka ko. Evo leka walekanga nkundi ama, e si wasala ku tolo. Evo telema utelemanga, e si wanunga Satana. I dina vo yandi Tata Nzambi tomana kutukamba vo, evo unwanisa kulunwanisanga, ka mono ko ikwatumanga. Aleluya. Evo nwanisa kulunwanisanga, ka mono ko ikwatumanga. Evo bwisa kulubwisanga, ka mono ko ikwatumanga. Mbota vo ata kwisa muna kulunwanisa, e yeno vo luzeye lugana Nzambi, lukalanga asikama. Yandi vovola muna nkanda u Izaya, vovola vo, e ngeye Abrahami, kunda i Jacob, kunda iyenda kuluvavila, muna kuluvutulwesa diaka mu nzila. E nge Jacob ulala muna nzila. E nge Israel ulala muna nzila, vutukisa muna nzila. Ampangi zame, kuna Ingipitu, e gana Israel alala mu nzila, e mpasi zakulu amwenengi, e sikota zina abakidiengi, e mawonsono mena avangidiengi kuna, wakati afutu mu lumbu kimosi. Mwene vo e Nzambi vo ufutidi muna mpasi zaku, kala kibeni ukwikila, wakala muna nzila Nzambi. E ngeye ubwisanga kalati kiaku, e kalati ki Nzambi kisidi sotuka ku manima, e una wavutukila kimpangi ama, ka utona kidiaka ko, ankaka kwisa baka. E nkanda Nzambi vova mpambu usisa au, ampangi zame, e yena te vava nkanda Nzambi ayingi yena, e nkanda Nzambi ka uloswa ko, e nkanda Nzambi nasala usisa vena fulu, o kwisa kigwana ka una diaka vena ko. Mu diambu yani Nzambi wazibula mwelo muna mutu wawonsono, e ndiona watanganga e mambu ma Nzambi, mu diambu tukala wasikila, twakala wasikila muna nzila ya Nzambi. Evo mambu ukwenda monienge muna nzila, ka Nzambi kutindanga mbeni Satana, kesa kanwanisa. Evo bwa ubwanga muna nzila, bika wavuluka mpangi zame, vava ndiona Nzambi Mpungu Tulendo. Yandi wavanga kwandi zulu ye nza, kavena gatu wole kwe. Modi una kavovela muna nkanda u Kizodo. Tomana uvova vo muna nzila muna kapu 20, muna nzila ye 3, vovele vo, evo eva nza yayi ya masumu, kavena Nzambi zole ko. E yandi mvangi bia bionsono, kakala vova nza yavangamene. E mambu makulu mavangamene mene mavovama muna nkanda wa ntete wa Moza, e Nzambi kakala. Aleluya, mwana Nzambi kakala. Evo mwana Nzambi waisa gutuka, yandi mosi Nzambi, wakota muna vumu ki mama Mari, yandi mosi Nzambi, utusongisa vo, e mambi ma nza yayi weyi malendi kadila, uyisa kwandi, uyisa kutusongisa, uyisa gutuka muna vumu kia mama Mari, wawutuka bonso muntu, wavwatanga yayi nitu yetu ya masumu, e yayi nitu ya mpasi, e yaya nitu ye lufwa, e yaya nitu ya maladi. Yandi vovele vo, e si yawutuka muna nitu ya muntu, mu diambu ngisa isongisa agana Nzambi, e nza yayi mpasi yina, e muntu na kesa va nza, masumu mandi kadilanga. E una tumonanga, e mwana kagutukanga mpangi zame, kavena mwana kugutukanga vo sevele, e mwana yandi kulu kagutukanga, okate vaika muna nitu ya ngudi, dila kadilanga, mu diambu di kia kadidilanga, masumu kadidilanga. Masumu kadidilanga mpangi zame, vanga mambote. Katuka muna masumu. E ngeye uwutuka una mvu 50 kusambila ko. Una mvu 47 kusambila ko. 60 ma mvwa kusambila ko. Uwanga kaka vo Nzambi kakene ko. Luyambudi Nzambi kakene ko. Lungiambulwedi mambu ma mpamba mpamba. E wo mwelo una wau, mwele. E una wau, nani wavana? Ngudi aku vo yasa, avana mwele. E mwele una wau, kwa Nzambi watuka. Anani, e teu kiaku kia mpamba, ku Nzambi kiatuka. Mu diambu vo ufeti kala ya minu, ufeti kala ya minu. E yandi Moza mpangi zame, e yandi Moza kakalenda telema, kalenda telema. Evo Moza kakatelema ko, e gana a Izaraele kuna Izipitu, kana kalendi pa telema ko. I dina vo mpangi ame ngeye walekanga tolo, sikama. Evo mpasi wamonanga, kazaidi ko vo Nzambi ukumonisanga zina mpasi. E Nzambi vovola vo e mambu makulu makulu yizilanga, ka mono kuyitindanga mo. E kati vo mavanga metu vo kutusikika mo ko, e mavanga metu vo ka makala kwani mambote ko, e mama mavanga metu, i mau mate kutubwisa muna wulu. O tubwa muna wulu a mpangi zame, evo katuzaya Nzambi kutuvilula ntima mietu, katulendi sa lenda pa nunga ko, katulenda telama ko, mu diambu dipusana kuna ntadisi wa Tata Nzambi. Haleluya! E yandi Tata Nzambi vovela vo nwanisa kulunwanisa kumbeni Satana. Ampangi zame, nkento aku muna nzo kafeti kala mbeni mu ngeye. Surtout vo sambila wasambila kuyingi, tata. E nkento kakasambila ko kuyingi. E mbeni Satana nkento aku kala kakala yaku ntangu zawonsono. Evo nge nkento sambila usambila nge yakala kasambila ko. E lumbu kiankaka e yakala si kakala mbeni mu ngeye muna kati kinzo. E gana gaku sa kala mbeni muna kati kinzo. Katuzaidi ko vo e mbeni ndiona kakuvaikanga muna mpimpa wela loka. E mbeni muna mavanga. E mwana ndiona kugwanga ko. E mbeni utukanga ku nganda. I yandi kwisa kotanga muna ntima wa mwana. Mu diambu mwana vo katoma kutunganesa. O kakutunganesa mu diambu ngeye wayambula mambu ma Nzambi. Evo ngeye wazoka wavova vo, e mono muntu sambila yasambilanga, wakati ntangu zakulu mpasi ngina zau, kisambila kwame diaka ko. Ayingi avova vo mpasi zisakidi, kisambila diaka ko. Ampangi zame, e mpasi kwisa zikwisanga, aleluya, e mpasi o zikwisanga, i dina vo e mpasi i zivanganga vo tukala ya ngolo mu lusambulu. Aleluya. E mpasi vo zisakidi zavananga ngolo muna lusambulu. E mpangi zame, na tina watinanga mpasi kulenda nunga nkanu ko. E Bibile, e Bibile, muna vanga luzolo lwa Nzambe, sala yo sambila. E bamame sala yo sambila, e bamame sala yo sambila. Muna vanga luzolo lwa Nzambe, sala yo sambila. E gana Nzambi sala sambila. Evo katusala kutusambila, katulenda kiuma ko. E wakati vo sambila tusambila pa musala tuna. Mawonsono mena makutuyisila va nza yayi. Katukala ye wonga ko. E kana widi u maladi makotela muna nzo aku. E maladi makotela mu yakala diaku. E maladi makotela ku gana. E maladi makotela ku ngeye mosi. Evo nkanda Nzambi losele wa mpangi zame, si wabwa. E wakasi vo nkanda wa Nzambi wakangalanga wau e ntangu zawonsono. Nunga ukala nunga ntangu zawonsono. Mu diambu e Nzambi si kakala yaku. Muna nzila zaukulu ukwendanga, Nzambi si kakala gaku, ampangi zame. Kukadi ya wonga wa gantu ko. Evo wonga wa gantu kala wau kulendisa lenda kangala ko. Evo gantu talanga kulendisa lenda kangala ko. Evo susambila vo kizola kisambila vena vena gantu kulendisa kwenda kunda ko. E lusambulu lwaku, yufula Nzambi vo lusambulu lwame kipila luna. Ampangi zame. Ampangi zame. Muntu ukwendanga kuna mfuta umonanga nsoni vo kakalendisa kwenda ya muntu ko, mu diambu dina diambu wau udivangamene. Muntu ndioyo wavavanga Nzambi, ampangi zame, vata kavatanga bonso nsusu. Evo ngeye kuzolela vata ko bonso nsusu, e mambu mawonsono mena wamonanga, kubaka luvulusu ku vata, vava Nzambi. Yandi Tata Nzambi okalele muna maza. E yandi Pedro telemene vo, e Tata Nzambi telama, masa kwaku masa madasukidi, telama utuvuluza yetu si tufwa. Evo Petulu kakavova ko, ampangi zame, gaukulu fwa kana afwa muna masuwa, fwa kana afwa gaukulu. Katuzaidi ko vo e Tata Nzambi okalela, e Mwana Nzambi okalela, kakasala zaya mena malutidi e ko. Kazaya mawonsono malutidi e ngi pwete yandi Nzambi kena, mpangi zame. Kazaya. Wakasi mpasi ozikwisanga, kukadi kaka va kamosi kuvingile vo Nzambi zeyi mpasi zame. No, telema uvova. Lomba vewa, mpangi zame. Muntu ndiona walombangi yandi wavewangu. Evo kulomba ko, kipila Nzambi kakuvanina? Muna ntangu ya mpasi bokila Nzambi Mpungu Tulendo. Nkenda zaku zakonda tesu zakulumuka mu mono. Tala mpila mpasi ngina zau mwamu nzo. Tala mwana maladi. Tala yakala maladi kena. Tala yakala kaka sala aku salu katu. E mono mosi salu katu. Yikela mu salu akatwela mu salu. Tata Nzambi ngisidi kwa ngeye. Tata Nzambi weyi ndendi vanga. Bika watanina. Bika wamvuluza. Bika wavuluza nzo ama. Bika wavuluza gana gama. Alidi kavulula kanda diandi. Amene. Lidi kavulula kanda diandi ampangi zame. Evo tolo walekanga, sikama. Evo leka walekanga mpangi zame, sikama. E mama yandi utaninanga nzo. E nge mama walekanga kulendanga, sikama ku muna nsuka, muna sambila Nzambi, sikama. Tuna i ngunga 24. E muna ngunga 24 ampangi zame, tufeti vambula e ntangu. Ki ntangu sambilanga. E lusambulu ka luna ya ntangu ko vo, mu ntangu kingandi kaka yasambilanga. Evo mu 5 horas kotanga muna ligne, muna 4 horas nakala usikama sambila. Muna 1 hora nakala wasikama sambila. Evo manisi sambila muna 5 horas. Qualquer hora, ntangu zawonsono ngeye wasikama, fukama wasambila Nzambi, pwete Nzambi una ya lunungu. Sala sambila. Sala tanga Bibila. Evo sambila usambilanga, tanga pa Bibila kia Nzambi. Mu diambu amena mambu wavova matuka muna ntima aku. E mambu matuka muna ntima aku, ka malendi tuka mu mbanzu zaku ko. E mambu ma Nzambi ka matukanga mu mbanzu ko. E mambu ma Nzambi mu mpeve makwizilanga. Muna luzitusu lwa Nzambi muna makwizilanga. Evo kukalanga mu Yesu ko, kulendi sa lenda pa sambila ko. Ufeti fukama vo ngonga 10 fukamana, kulendi sa lenda sambila ko mu diambu ka una i Yesu ko. E mono te vova vava mpangi zame, ka ngina i Bibila ki Kikongo ko. Wakati mu Lingala kwandi kwenda tangidiengi, mu Kiputu ikwenda tangidiengi, i muna français ikwenda tangidiengi. Bosi vo, ngisa banza muna Kikongo, ki mpila yavovila. Ki mpila yavovila muna Kikongo. Zayanga mambu mena muna ndinga yankaka, mu balula mauna wau, muna ndinga ngeye una zolele, uvangila. Ka ngolo zame ko ampangi zame, Tata Nzambi. Mu diambu e Nzambi vo ungikamana, muna vanga e ma mambu. E Nzambi mu kungikama kena ntangu zawonsono. Muna tama, muna vana e longi dia Nzambi, muna Kikongo ampangi zame. Amene. Evo mambote uvanganga, wenda vangengi mambote ntangu zawonsono. Wakasi ayena tuvanganga mambote, i gau akutunwanisanga mpangi zame. E wau yani nkanda Nzambi wavovela vo, nwanisa akutunwanisa kansi kanunga ko. E nunga u Tata Nzambi. Nwanisa kutunwanisa, kakutununga ko. Muna Jeremia, kapu kitete, muna kapu kitete, nzila 19, vovala vo, lwisi yi nkela, lwisi yi nkoku zeno, lwisi yi mabanga, lwisa kundwanisa, kansi mono si yanunga. Mu diambu, e ndio Nzambi sambilanga una wa lunungu, ka lulendi sa kumbwisa ko. Ata lunete foto diama ku nzo nganga, ka lulendi sa kumbwisa ko. E mwana Nzambi kakabwanga kwa mpangi zame. E mwana Nzambi lufwa lu Nzambi kavingilanga. E mwana Nzambi ndiona wakwikila mu Yesu, kakavingila ko vo ndoki zisa kundia, evo ndoki zisa kutia maladi. Wakasi yandi mwana Nzambi, kakwikilanga Nzambi, muna yandi, evo ntima wandi, wavana ukuna Tata Nzambi, mu Yesu kaka kakalanga, kakalendi sa bwa ko. Evo foto diandi yela diau ku nzo a nganga, e yani nganga kakazola bonga dina foto ko, mu diambu muna foto diaku e tuya tu Nzambi, mu lema tuna, e nganga kakalenda simba foto diaku. E kimama tuyika mpiku vo e nza yayi ka yina ya mbote ko. E nza yafwidi, e nza yabebele, e mambu makulu ma nza yayi mafwatakena, e sole dilweke, ayeni nkanda Nzambi wavovola vo, e mwana Nzambi vena kakwiza, si kabaka e nkombo, sidi kuna koko kwa lumoso, bakidi mameme, sidi mo kuna koko kwa ludinu. Evo nge i mpangi ama ku koko kwa lumoso wasala, e nga mpangi ama mu maza ukwenda. Tumona tuna, e kwaku Europa nzimbu zisaka, e zinzo azetu tukosukanga, ufeti mona kaka bonso vo nzo ka ina mvindu ko, wau kansi na usia moko maku va ntoto, evo katwele sapatu dieta mu nzo, ufeti mona una vo e nzo mvindu ina, e wau kansi e maladi mezidi, e mena maladi maiza vonda atu vo, muna nkumbu ya corona, e atu afwidi ampangi zama, yena kotanga muna toilette dimbote. Ayetu kuna Afrique tukotanga muna matoilette mambi, tuna amoyo ampangi zama. Tukala kwikila muna Yesu, mu diambu ka tukadi ya wonga ko. Evo tumwena Afrique diaukulu va nza yayi, tutadidi Europe kiaukulu, ampangi zama. E vida yetu tunatanga, e luzingu tukalanga lwau kuna Afrika, ka lufwanene ko i luzingu lwa Mputu. E wau kansi muna mvindu etu kaka, e Nzambi una yetu ampangi zama. Wonga wakia wakala wau. Muna mvindu aku wutuka uwana lixu. Mu kola unu wana lixu. Wutidi gana wena lixu. I unu kiakisa una, bolimbisi. I unu kiaki. Muna lixu kaka mu tuzingilanga kuna Afrika. I yetu mbwanzi, tukuma kwenu. Ote dia mbwanzi muninginina zina. Ampangi zama. E ndio Nzambi kutulundanga. I yandi kaka ndio ni tulendi landa. Evo problème fioti una yau. Mu diambu di kia wotininanga mambu ma Nzambi. Mu diambu di kubakilanga nkanda Nzambi sidi ukuna koko. E mono ivovanga vo e corona yisidi isa vonda atu. Ayetu kuna Afrika tuka tuwutukila tuwana corona. Tuwutuka tuwana corona kuna Afrika. E yina corona yau tukolanga yau. E yina corona tuwutidi yau. A yina corona i unu kiaki. I dina lumwene na mpangi zame o Afrika ivuluka ikala e koko ku Nzambi kwa lunene kusimba Afrika. Tala. E kwaku adilanga vena mesa, e kwaku kaleka va ntoto ko, e kwaku gena i fulu zimbote alekanga, agatu alekanga muna fulu zimbote, afwidi gaukulu. Akwa nzimbu ampangi zame afwidi, e wau nge i wonga wake una wau. Nani ukadilanga wonga? Gatu kala gau mu wonga vo nani ubanganga mpangi ame? Nani ubanganga vo udia i mbwanzi ku fuku? Uwela maladi kukotela ku lupitalu ku fuku. Ntangu zinkaka Mputu kele yau igolola muna nitu ku fuku. E wau wonga wakia una wau. Evo mpasi unu zikotela muna nzo aku. O tuka iwatikila sambila mpasi i mpasi. Tuka iwatikila sambila mpasi i mpasi. E nkanda Nzambi ulunungu. Evo sambila wasambilanga si wamona mpasi. E mwana Nzambi kamona mpasi ampangi zame. E mwana Nzambi kanata kuluzu. E mwana Nzambi kavwata e mpwa itsenda vena ntu andi. E mwana Nzambi luvati lwandi lulwala. E mwana Nzambi nitu andi yaukulu ilwala. E mwana Nzambi mwamu moko ankoma nsosu yi malu. Ampangi zame, wau nge i ntangu zinkaka nzala ipamba kaka lela. E yaya Nzambi kaka nzolele ko. Bifièvre kaka bikeka. Mu diambu e ndiona ngungi uzitidi, bifièvre bikeka bibakidi. Abandonaste tudo. Não abandona. O Deus nunca abandonou ninguém. Abwakaka mutu moko te. Nunca abandona. Nunca abandona. Una yetu kintwadi, ntangu ka imani. I kuna kakwisa, kala tukala yetu. Yandi vo vala vo e gaga atu ambeni Satana yena kulutunganisanga, kikwatuma ko. Kikwatuma ko. Kolo dina Nzambi kakatuma gatu kugesa tunwanisa. Ampangi zame. Tusimba dia diambu divovela muna Luka. Muna nkanda u Luka, kapu 10, muna nzila 11. Evo, lukala telema. Lukala telema. Ludiata nioka. Ludiata nkosi. Tudiata sinza kitoluka. Ampangi zame. Tudiata sinza kitoluka. Kansi ka tudiati dibanga ko. E gana Nzambi, ludiati sinza kitoluka. E mpasi vo zikotela muna kati kinzu aku. Diata sinza kibeni kitoluka. Vova vo Nzambi Mpungu Tulendo kwa ngeye yesianga vuvu. Wa lusambulu lwama, lusambulu lwa Davidi. Zibula matu wa lusambulu lwama. Tala mpasi zikotela mu nzu ama. Tala gana yete gela. Tala mono ngudi mpasi. Tala saka kasala ko. E yetu kulu mpasi zikotela mu nzu a. Kansi vo kudidi ko. Evo masa ma meso ukulumuna. Kulumuna masa ma meso muna lusambulu lupwena. E ndiona Nzambi uvanga zulu ye nza si katelamesa. Si katanina. Si kasongisa nzila. Telema unata kuluzu dia Nzambi. Telema. Yenda kufunda ku tribunal. Telema. Yenda funda ku polícia. Telema. Akana widi uvo kukala i kiuma kuvena moko. E moyo Nzambi kavena wa mvu ya mvu. I kiuma kipwena Nzambi kavanga. E ndiona una i nzimbu muteula kena. E nge diaka ka una i nzimbu ko muteula una. E mbasi nge ika una nzimbu ko ufwa. E ndiona po nkwa nzimbu lufwa yenu kulu. Kavovo ko vo, e ndiona Mputu fwidi, e ndiona nkwa nzimbu telamana. Kasu. Avovo vo e Mputu fwidi, e nkwa nzimbu pa fwidi. E Lazaro muna nkanda wa Luka, nzila 10, muna kapu 16. Yandi Lazaro pa, yandi Lazaro muntu wa mpamba ukonda kiuma. E ndiona uyela tonanga e yuma, e mfumu yina kate losa vena ntoto yandi mubonga kena mudia kena. Ampangi zame, e nkwa nzimbu kafwidi. I Lazaro nani wakela ya yenge? Evo lukwikulu una lwau mu ntima kutadi nkwa nzimbu ko. Evo sambila wasambilanga kutadi nkwa nzimbu ko. Kuzeyi ko vo zina nzimbu kipila kabakila zo. Evo mu nzo a nkwenu ukwendanga, kukadi ya wongo ko vo e yayi nzo kipila vangila yo. E nge diaka lumbu na sala salu, tomisa utomisa nzo aku. Katula mavanga. Mabanza vo e ndio ngandi mu diambu di kikasumbila yuma mono kandendela sumba ko. Katula mena mavanga mpangi ame. Evo mena mavanga maukalanga mau. Mu wonga kaka wakala. Muna monana ya muntu una nzimbu weti zakama. Kuzakamie ko. E Mputu muteula kena, e nkwa nzimbu pa muteula kena. I dina nkanda Nzambi utuvovese vo katukadi ya wonga ko. E mwamu nkanda wa Izaya, muna nzila 41, yandi kwandi Nzambi, yandi beni, yandi vovele vo, e ngeye Abraham yenda kunatina kunda, yenda kubongila kunda. Ana mata kuna nzila ya sambanu. Evo kunda yiyenda kubongila. Evo Nzambi vena katonina. Yandi vovele vo mono nzolele gatu ama mpila kaka gena, i mpila pa yazolela. Yangalala muna mpila nge yuna. Kukadi lukendelelo ko. Kukadi pa yaketu ko. Evo yandi una kiau mono ka ngina kiau ko mu diambu di kia. Tanga nkanda Nzambi muna nkanda wa Davidi, muna nkanda wa Davidi. Bon. Kansi e ku Salu Muji muna Kikongo ivilakene, e Salu Muji muna nkanda Salu Muji. E kapu 73, anatanga wau nkanda Salu Muji, muna kapu 73. Watika kwandi muna nzila ya ntete, ti vokisa muna yanda, si wenda umona. E yina Asafi te vova vena kina fulu. E yandi Asafi vovele vo, e wa mono, oyitanganga e mambu ma Nzambi. E wau e mambu ma Nzambi mono yatanganga. Ka ngina i kiuma ko. Ka ngina i kiuma ko. E wau ankaka, gena dia, gena nwa, gena i nzimbu, gena i makalu. E wau mono, nkanda Nzambi kaka izangulanga, mpangi ame. I ndiona uni nzimbu i makalu. E ndiona udianga va mesa, i nge udilanga va ntoto. E nge ivo Nzambi una yandi muna ntima aku, nge isundidi wete, nge iwavuluka una. E yandi kina kimvwama kiandi, kimvwama ki nza yayi. E mpese, dia adiaki. Uvovola muna nkanda u Mateusi, muna nkanda Mateusi, muna kapu 6, muna kapu 6, nzila 19, ti i muna nzila 20. E mpese, e nkanda Nzambi uvovola vo, e kimvwama ki nza yayi mpesa dia diakio. Mpesa dia diakio kimvwama ki nza yayi. Ampangi zame, na zola sweka kimvwama, zwa sweka e kintinu ki mazulu. Evo kintinu ki mazulu uswekanga, mpangi zame, si luvuluka. Evo kintinu ki nza yayi luswekanga, e mpesa dia adiaki. Tumonanga vo mfumu nzo a muna kati ki nzo i mwau kena, e wa kasi gefi gesidi, gesa jiba, aneta yuma ya ukulu. Ampangi zame, tulanda muna nzila Yesu, mu diambu tuvuluka. Mono ngudi enu, mono mwan'enu, mono mpangi ame, ilusisidi bika Nzambi Mpungu Tulendo kakala yetu. Fondation Makiese Tosangana, mu vanga ina kuna vata dia Angola, e baza kuna Kazenga kuyina. Mu judara ngina e nkaka, mu judara ngina gana konda masa, mu judara pa ngina, e akento afwila yakala kasi, ka ivanga ko vo ngonda za ukulu. Mu diambu bina Tata Nzambi kakumvanangi bia ikubikanga muna tinda. Bika Nzambi Mpungu Lulendo kakala yeto. E yena diangalala i diadi, e mama mambu mavovolo, e mu nkanda Isaya, Nzambi kakala yeno. A yena pa kayangalala ko, yeno kulu kaka Nzambi kakala yeno. Tumonena dikaka kina yavutuka, mu diambu e mambu ma Nzambi ka mena tsukulu ko. Tchau.